Bon apremidi, bann sitwayin morisien. Zordi, kan nou get tou seki pe arive o nivo Covid, nou sitiasion mari grav. Nou gagn 48 dese an 48 er, ki vedir enn dimoun pe mor sak 1 er tan. Kan nou get tou sitiasion, kan nou get tou bann evennman, kan nou get tou seki ti kapav fer e tou seki pa'nn fer, nou poz nou boukou kestion, kifer pa'nn fer li. Zordi, nou sistem medikal inn o bor di gouf. Li inn o bor di gouf parski li inn mal zere. Nou ena bann dimoun ki pe donn zot kor e lam, se bann dimoun ki pe travay dan lopital. Bann dimoun ki pe travay dan lanbilans, bann dokter, ki dan leprive, ki dan lepiblik. E sa, nou bizin dir zot enn gran mersi. Me malerezman, zot pa pe gagn lankadreman e lakonpagnman neseser pou zot kapav perform. Zordi, nou ena enn gro problem lozistik. Boukou dimoun pe malad, boukou dimoun pe mor, SAMU pe travay preske 24 lor 24. Yer, mo'nn aprann ki pou premie fwa, kat SAMU rant anmemtan, amenn kat lekor lopital. Li dir nou kot sitiasion la inn arive. Nou ti ena enn lopital, nou dir ENT, ki pa ti ena enn lanbilans ki atase ar li. Erezman, ena dimoun inn koz ar minis la, e inn gagn lanbilans ki'nn atase ar sa lopital la. Pou nou kapav travay, nou bizin ena zouti, nou bizin ena lozistik, e sirtou, nou bann dimoun ki travay dan lopital, zot bizin kapav esoufle, parski se bann imin avan tou. Zot ena bann fami, zot ena bann presion, zot ena tou sort kalite presion ki pe vini o nivo travay e o nivo piblik. Sa bann dimoun la bizin permet zot fer rotasion ki bizin. Pran bann dimoun ki pe dan nursing school, pran bann dimoun ki dan leprive, pran bann apranti, pran bann retrete, nou fer enn rotasion avek tou sa bann dimoun la e nou kapav gagn repons, nou kapav gagn rezilta. Zordi nou dir ena enn problem, petet o nivo lanbilans, pou reaksion. Mo poz ou enn kestion sinp. Konbien heavy vehicle pe dormi dan SMF? Eski pa ti kapav konverti sa zordi an bann anbilans? Pa ti kapav met zot lor larout? Pa ti kapav servi tou sa bann mwayin lozistik la pou ed lapopilasion, pou ed leservis medikal? Kifer pa'nn fer li ziska ler? SMF ena so lanbilans, me mo pa'nn trouv enn anbilans SMF lor larout, mwa. SMF ena bann blinde medikal. Mo pa'nn trouv bann blinde medikal SMF lor larout, mwa. Me ki nou pe fer avek sa bann lozistik la? Kifer nou pa servi li? Kifer nou pa met bann SMF? SMF ena so kor medikal. Me kifer nou pa met bann kor medikal SMF, zot osi dan travay la? Kifer nou pa pran bann dimoun de konpetan, nou met an soutien avek bann SAMU, bann lanbilans? Lozistik ena. Me selman volonte pou aporte ki pena nanye. Zordi tou dimoun pe dir lockdown. Lockdown, se enn fasilite zot pe rode. Parski kifer? Zordi nou ena enn viris ki'nn fini propaze. Nou met lockdown pou anpes enn viris propaze. Me malerezman, li'nn fini tro tar zordi. Donk, seki nou bizin kapav fer, aport bann solision. Solision ki nou kapav aporte, enn parmi, se donn bann medikaman gratwi dimoun dan bann mediklinik. Tou resaman, zot ti pas emergency procurement, kot ti ena boukou milion, de santenn, preske ki ti frol lemiliar, ki ti pas komann. Be eski sa peryod la, ki Morisien pe viv, ki ena sak dese de preske 1 er tan dan dernie 48 er, pa ti kapav lor emergency procurement? Li sinp sa. Kifer pa ti dir tou sa bann distribiter farmasien la, farmasetik, pas komann medikaman, distribie e fer zot tir sa lor zot tax? Ti kapav donn dimoun, ena bann medicenter, ena bann dispanser, me ena mintnan bann lanbilans ki ti kapav done, ti kapav solisit St John Ambulance, ti kapav solisit Lakrwa Rouz, ti kapav solisit bann lezot kamarad ankor, ki ena bann kouma fellowship, ena lemwayin. Me nou bizin konn servi li pou nou met li la. Kifer mo ti pe dir, nou bizin kapav al dan sak rezion pou nou anpes dimoun deplase vinn dan lopital. Si sak mediklinik ti donn dimoun medikaman, dimoun la ti pou res kot li. Dimoun la ti pou ena swin dan so landrwa, ki vedir li pa ti bizin vwayaz par bis. Parski trwa kar dimoun ki malad, ki pa kone ki zot malad, kan zot pe al lopital, zot al dekouver li laba, zot vwayaz par bis. Me letan li ariv lopital, linn tro tar, parski fini kontaminn boukou dimoun ki lor sa traze la. E sa bann dimoun ki ti dan bis la, zot al kontaminn zot koleg dan travay. Aster, sa bann dimoun ki'nn kontamine dan travay la, kan zot repran bis pou zot al lakaz tanto, zot rekontaminn bann lezot pasaze, zot rekontaminn zot fami, e sik la li kontigne koumsa. Nou ena de gro cluster. Nou ena lopital zordi, kan nou get tou seki pe pase, nou ti apel lamaladi nozokomial, ki vedir ou rant lopital sin, ou sorti avek enn infeksion. E nou pe trouv sa osi dan boukou ka avek Covid zordi. Donk, pou mwa, nou ena de gro cluster kot nou bizin kapav zere. Pou nou kapav zer sa, fode nou tir konsantrasion dimoun ki pe bouz dan sa de sant la. Savedir nou diminie konsantrasion dimoun dan transpor piblik e nou diminie konsantrasion dimoun ki pe al lopital, nou met zot dan bann rezion, nou fer zot travay. SMF pa ti kapav bouze ale? SSU pa ti kapav bouze ale? Pa dir pena lemwayin, me selman nou bizin kapav inprovize, kouma nou dir, dan enn tan de ger, nou adapte nou a lasitiasion. Kot Moris inn arive, nou'nn ariv dan enn zonn ki fwa mo dir li de non-retour. Kot nou pou trouv bann, kouma dir, kadav pou ogmante. Lockdown, li pa enn solision. Kifer li pa enn solision aktielman, dan leta aktiel, kot viris la fini propaze? Parski si met enn lockdown, ena boukou dimoun pa pou gagn fasilite pou bouze kan zot pe ale, e kan lockdown fini, nou pou trouv boukou kadav dan bann lakaz. Ena boukou dimoun ki travay gramatin pou manz tanto. Nou ena boukou dimoun ki mason, nou ena boukou dimoun ki pint, nou ena boukou dimoun ki travay dan civil engineering, ki nou apel bann casual worker, ki travay day to day basis. Nou ena osi bann dimoun ki pa trouv zot lor enn rezis sosial, ki vedir zot pa existe pou Leta malgre zot dan problem. Be pena nanye pou prevwar pou sa bann dimoun la. Be se pou sa ki mo dir, pou mwa, le lockdown, li pa enn solision dan sitiasion aktiel. Sitiasion aktiel, nou bizin kapav spread medikaman, kontenir leviris la kot li ete, parski enn dimoun li pe vini avek enn ti flou, li gagn komansman enn sintom, ou donn li so medikaman, li pou geri. Savedir lopital, li tret zis bann ka ki inportan, nou dezangorz lesistem. Nou dezangorz sa kantite dimoun ki pe bouze pe al lopital la. E anmemtan, nou soulaz sa bann personel medikal la. Donk, pou mwa, mwa, mo dir ankor enn kou, le lockdown, li pa lasolision. Me, si dan le pir de ka, nou anvi met enn lockdown, ena boukou zafer nou bizin pran an konsiderasion, ki vedir nou bizin fer enn preparasion. Pa net vini vandredi ou samdi, net dir koumsa dime lockdown, non. Ou bizin asire ki sak fami pou 15 zour, fami dan difikilte, fami bann mason, fami bann pint, fami bann dimoun ki travay gramatin pou manz tanto, fami bann dimoun ki pa lor enn rezis sosial, ki ena omwin minimem 10 000 roupi par fami pou sa 15 zour lockdown la. Nou bizin asire ki tou bann SMF sorti avek bann blinde, al dan bann rezion, kadriy bann rezion. Si zame ena bann irzans, zot pre pou bouze, pou transfer bann dimoun ver bann lopital inportan. Rekizisionn bann lanbilans depi St John's Ambulance, depi Fellowship, depi Lakrwa Rouz, e osi demann sa bann dimoun la, zot ena bann personel programe, zot ena bann personel deza kalifie pou handle enn parti o nivo medikal. Be sa bann dimoun la osi, zot bann volonter. Sa bann dimoun la osi ede dan bann peryod difisil. Me nou ti kapav gagn led avek tousala. Me, ankor enn kou, mwa mo dir, le lockdown n'est pas la solution, me dan le pir de ka, si nou pe al ver enn lockdown, li demann enn preparasion. Pa fer enn lockdown pou dimoun al soufer. Kan dimoun inn leve, finalman, apre lockdown, nou trouv zis kadav, nou trouv problem ekonomik, nou trouv problem familial, olie ki problem la inn rezoud, problem la plis anpire demin. Mo dir a Morisien, nou ti solider pandan tou sa letan la. Nou'nn trouv li pandan peryod Wakashio. Mo fer enn apel ankor a tou bann Morisien. Montre nou solidarite, montre nou lintelizans, nou kontigne avek nou bann zes de prekosion. Nou al ver bann medsin, demann bann preskripsion, bann medikaman ou bann profesionel ki kapav konsey zot bann medikaman, parski medikaman pou ed zot. Pa atann ki zot gagn problem pou zot al konsilte, pou zot gagn enn avi medikal. Koumans fer prevansion. Pa fie lor gouvernman pou fer prevansion, parski gouvernman pa pou fer prevansion ar zot li. Gouvernman pou fer trial and error. Kan ou rant ENT, kouma nou dir, enter, me ou pa sorti laba sa. Parski trwa kar dimoun ki rant ENT, inn les lavi. E se rar ki enn ka minim, mo kapav dir, se bann sanse ki'nn resi sorti dan sa peryod la. Ankor enn fwa, mo dir enn apel, ankor enn fwa, mo lans enn gran apel bann Morisien. Dan sa peryod de kriz la, nou tou ansam. Ki so bann fonksion piblik, ki so lapolis, ki so SMF, ki so SSU, kolabore. Sirtou lefors de lord, mo dir zot pa azir avek arogans, parski dimoun la, nou deza dan enn sitiasion difisil. Dimoun dan enn sitiasion de presion. Dimoun dan enn sitiasion o bor dexplozion. Se pou sa, ankor enn fwa, ki mo dir ki le lockdown, li pa lasolision. Me o pir de ka, si nou pe al ver enn lockdown, prepar li bien, pou ki dimoun la pa vinn dan enn stres e ki nou pa trouv enn explozion sosial pandan le lockdown. Mersi boukou tou bann Morisien. Mersi boukou tou bann kamarad. E mo, ankor enn fwa, mo salye travay ki lekor medikal pe fer, ki dan le prive, ki dan le piblik, parski zot pe sakrifie zot fami, zot pe sakrifie zot lasante, zot pe azir pou le bien-être de la population et du pays. Mersi boukou.